Clear khe sai rwkhe. Khanamani hinkhe borok 20 ta ST seat ni bisingwi no borok 18 ta sana hinwi poila khna phikha. Abo ang unofficial source twi. Ulo hwnkhe 14 ta phano marinai hi khnakha. Hinkhe abo BJP kunu moti gosoi naglak. Karon BJP ni Tiprasa rok hwnkhe to aro o nichoi sungnai BJP party no. 2021 o ADC election o bo 17 ta rohorkha, fail wngkha. Tabuk BJP o je Tiprasa tongnai rok hinkhe le borok le aro o haising hugui thongna bagwi de tongbai hi swngjaknai borok. Awi siming ya. BJP o ang nongni social media ni nongni bisingtwi sana muchungo. Nongni media wngkha kwthar media, borok sogwi ya jaga kok thaino sogwi rinani. Tini jehetu ani talika kaham norok phaikha, ang nongni bisingtwi obono sana muchungo je BJP tabuk jodi kwbang jodi seat rikha hwnkhe onno party no, o borok rok onno party no jodi vote rikha khe BJP tai phaiglak le. Jemon IPFT no 2021 o jemon vote rikha, o jaga hari thangkha, o aphuru o no chaplaijak liya wngwi thangkha. Ang je nukmani 2021 o IPFT 10 ta seat nawi, BJP jodi 18 ta seat nakha khe, Bidhan Sabha o 2018 hai wngmani hai, IPFT bai BJP ni MDC twi prosason wngkhamung ADC o. Omtwi hai golti BJP tai khlai glak hai ang ma tongo ta. Tamni bagwi hinkhe BJP sorkar tongtwtwi buini party no tisana thangtani, BJP nijeni prosasono tongtwtwi IPFT no hamjagwi bono kwbang seat riwi kwbang MDC manthong hinwi rang bo rikha, seat bo kwbang rikha wngwi jibo jitiliya, ADC sorkar bo thangliya hinwi tongmani hai tabuk je jagao IPFT bwchai fail khlaikha, o jagao BJP bwchawi fail khlai phano, o fail wngjak BJP ni candidate rok bini borok rokno twidulwi tongkhamung bwle. Aboni bagwino BJP tai risk nana naiglak, prosason tongjak jagao abo tai hat sara wngna naiglak, omoni bagwi bhul siddhanto BJP naglak hinwi ang uansugo ta. Kok kwsai tongo, lai thangnai election o 2018, 2018 o je BJP kok rwmani kok narwgwi khe kok kwsai tongo social media eba lukurokni bisingtwi. Obono twi tamo sana muchuk norok samung bo khaiya bo, abo hai kok kwsai tongo lukurokni bisingtwi. Belai no kok kubui sakha. Ang borok rokno kok tatal sawi, kok kaham sawi ang kha kwchang rina muchungya. Jeto wngmani no wngo ma sao, wngya no wngya ma sao. Kok thaio tongo, nokha tormusuk chumui kobol manya, borok bisibani bisingwi bo jotto issue no complete khlai suk manya. Karon chwng onek somoi swi phano chwng rinani hin tong phano chwng risuk maya rok wng thango. Kintu BJP bai IPFT je protisruti rimani maximum no borokni bigra rok kaisa suk dukho katena ja siddhanto khai ang namani nukjago. Tamo hwnkhe regani rang barinani barekha. Jeni social je pension hwnmani, briddo bata rok hwnmani, randi bata rok hwnmani, abo age 500 mano, abono 700 khlaiwi ulo taisa tabuk 2000 khlaikha, omtwi rok. Hinkhe talika hamya somosto prithibini borok roknino je corona virus wngwi 2 bosor to corona hinwi nok de ongkhor se maliya. 5 bosor sorkarni bisingo 5 mas to dorkar se nangya. Aboni bagwi o borok rok je khlainani hinphuru phano joto khlaisugwi manya 3 bosorni bisingo. Hinkhe tai phano Narendra Modi emon uansukha, asole chwng talika kaham obono chini borok rok Gandhinagar rondogo mairum kwrwi de abo bujiwi no free mairum ri thani abo vote manani bagwi ya. Tripura rajyo se vote wngo, kintu Tripura rajyoni phataro somosto Bharat borsho joto jaga to vote wngya bwle. Somosto Bharat borsho o 29 ta rajyo o no tabuk free mairung ri toni sorkar. Khe abo hai khlaiwi borokni nogo mairung kwrwi, borokni nogo gas kwrwi, borok watwi sijagwi thangkha, 70-75 bosor wng thangkha Bharat sadin wngmani. Tak ponto borokni nok kwrwi hinkhe ba nok phano tang riwano hinai. Protekta village committee o 350, 400 khlaiwi nok manjak Prime Minister Awas Yojana. Building nogo tongwi mano hinwi borok kuno din abono gosoi manya. Je mansak Atal Jal Dhara Mission hindi, chakri hindi, kormo songstha hindi, nesha mukto abhijan khlainani hindi, ganja kairiliya khlainani hinman tongdi. Je mansak BJP chatiyokha. Chatiyokmani bisingtwi phano asole BJP ni je 2018 salni je MLA rok pure BJP party ni MLA ya abo. Baksa bo Congress ni, baksa bo IPFT ni, baksa bo CPM ni. Ang nije bo to pure BJP ya bole. Ang nije bo to INPT ni thangmani, ang nije bo to IPFT ni thangmani. Amtwi khlai borok chwkai tongmani jora. 2023 o khe borok chwkai thothok khai ma tongo pura. Tamni bagwi BJP ni ideology bai buini party ni ideology, jemon Congress, IPFT, INPT ba chwng jate ancholik dol khlainai rok kom somoi ni bising besi mannani muchungo, kom somoi ni bisingo besi achievement khlainani muchungo, chini regional attitude. Borok uansukmani khe Kashmir ni simi Kanyakumari, chwng uansukmani khe Dharmanagar ni simi Sabrum porjonto. Thik aboni bagwino tabuk alternative kuno BJP ni alternative kuno political party Tripura rajyo o kwrwi, na CPM, na Congress, na Tipra Motha. Karon regional political party ang bo khlaijak, ang tabuk se poila 2016 ni simi national party BJP khlai, age ang ancholik dol no khlai. Chwng sentiment bai emotion twiwi, i hao tongtwtwi chwng hao kwmakha, nogo tongtwtwi chwng nok kwrwi wngkha, phatar phai, phatarni hani borok rok hani nok phang wngkha hinwi chwng sentiment bai khlai phano, last o chini o sentiment long range target kwrwi wngwi short range target o chwng kwma kwmai, kwma kwmai thang paio. Aboni bagwino chini ageni je neta rok, borokno chwng borom ri kul paiya, Samacharan, Harinath, Nogendro, Robindro, chini Gauri Shankar Reang, Drau Kumar Reang, chini wngkosong Amiyo Debbarma song, thwi thangjak baikha NC Debbarma song, Bijoy Rakhol, Ananto Debbarma, i omtwi hahai borokni ashirbad bai i hao tamo maya tongkha ba? ADC mankha, seat phirok mankha, bumi hostantori hinwi manphikha. Chini hano kai bui paimaya, chwng buini hano paimano khlai ain khlaikha. Tabuk abo bai simi wngya, Loskor issue, age Loskor rok hwnkhe ST facility joto chakri nabaio. Tabuk Loskor issue rok bad thangbaikha. EMT khlai je prothom srenini 1967 ni simi ancholik dol khlai phainai rokni, o neta rokni ashirbad, o neta rokni kolom twini ashirbad chwng tabuk MDC rokni chwng chawi tonglaijak. Aboni bagwino chwng, ang hwnkhe ang wngthong, bubagra wngthong, bubagra bo ani khe boyos kom se, chwng dophani bagwi mungsa khlai maya khe hinwi no ongkhorlaimani. Himruruk yapri kaslai lairuruk, himruruk yapri kaslai lairuruk wngthang. Tabuk presently burning issue hwnkha obono nokni bisingtwi sana muchungo. Tipra Motha bai BJP alliance ude wngno wngya borokni proshno. Tini jagao wngnani hinkhe likhito ridi hino. Likhito rinani hinkhe abo sorkar likhito de rinai, nini party de likhito de rinai. Likhito riwi jodi riya hinkhe saboni daityo nanai ba? Borok ki abo ki likhito rimani jinis de ba? Hinkhe aboni bagwino taisa tini thango hin khwnao, alliance do wngno wngya, alliance wngthong wngya thong, chini Tipra Motha khlainai wngthong, BJP khlainai wngthong, CPM Congress khlainai wngthong, nini jekunu regional political party khlainai wngthong. I hao nwng kwmamani no, nwng nini bodolo tongtwtwi no kwmajakyani bebosta nwng khlaidi. BJP tongnai rok, BJP ni Tiprasa rok, Jonojati Morcha rok, BJP tongtwtwi no bo kwmai thangya jatni samung bo khlai thung. Hingkhe aboni bagwino joto bodolo tongwi no joto jagao dophani hukumu mukumu chanani kokthai sanani bagwi le boro bada tongba. BJP khlai kha hwnkhe Tipra dophani kok, chini dophani kokno sayai de tongnani ba? Tabuk BJP khlai kha hwnkhe chakhwi aondro gudok chaya de tongnai ba? Tabuk hwnkhe Tipra Motha je sanmani BJP Jonojati Morcha abo maximum no sanjak. Tamo hwnkhe direct funding system. Hwnkhe o jagao nini 50 ta seat dinani, TTC khlainani, Tripura Territorial Council khlainani, abo BTC hahai, Bru Territorial Council hahai, 50 ta ba 52 ta doptor taisa yaphari riphinani. I kok rokno tabuk BJP Jonojati Morcha sajak. Tabuk i BJP Jonojati Morcha samani no phano Tipra Mothani Supremo Bubagra, Tipra Mothani leader rokno borom riwi, Delhi ni leader rok, au, no nini wansukmani no Tiprasano chanani bagwi chwng ri rikha hinwi saka hwnkhe BJP Jonojati Morcha khlainai kunu din dukho wngla khusi de wngnai. I obono sujuk ang nokni media twi sana muchungo. Bukung bara Bharat borsho o 11.5 hoite 12 koti tongo. O borok rokni bisingo no tabuk President Droupadi Murmu. I sujugo no chini chwng kwmamani, chwng bera khatornani sujukno wngthong Tipra Mothani bisingtwi, wngthong BJP Jonojati Morchani bisingtwi, wngthong CPM Ganamukti Porishodni bisingtwi khlaiwi chwng i hao kwmaya jat bebosta khlaima hwnkhe khoti tamo ba ang nokni bisingtwi ang koio. Sir, BJP. Ti tabukbo BJP bai tongkho, ulobo tongnai. Je din porjonto kaklai kha, kwrwi kha hinwi official kok salaiya sak porjonto IPFT ni supremo bai BJP ni supremo aswk din porjonto officially somporko tongo alliance. Abo khe rajniti ni kokthai. Tabo BJP ni party bai Tipra Motha ni halok bwswk jorao tabo o bwskang election ni movement o? BJP bai Tipra Motha ni kotor rok to Delhi level o ba Guwahati level o bar bar achuk laikha hinwi khwnao. Aboni bisingo achuk lai tamo output phaikha, abo to tak porjonto officially sajakya kho. Kintu ang je khwnamani hinkai, unofficial source twi, bibhinno source twi je khwnamani hinkai, Tipra Motha seat kwbang sano, ST seat bo kwbang sano, oro non ST seat, SC bai UR seat no bo sano. Amtwi hinwi khwnao. Aboni bisingwi bo seat bai bo thakraya kho. Greater Tipraland abo Bharat Sarkar swiwi marinai. Abo kunu party ya, political party ba BJP party ya. Taisa khwna phika miyani porjonto hwnkai ang bubagrani footage o bo nukha. Norok hai borokno social media o tubukha na bo je Bharat Sarkar wngya hwnkhe ba party phano likhito marinai. Tamo abo Greater Tipraland himani jagao abo ang tei kisa khwnamani hwnkhe constitutional solution, sangbidhanik somadhan wngnai jat in dophani omtwi jat ridi hinwi hino. O abole tamo? O sangbidhanik somadhan le abo tamo hinkai INPT jemon odik khomota sanmani hai, odik khomota o jotono tongo. Tipraland tongo, chamung tongo, nungmung tongo, more funding tongo, omtwi hai. Chini borok half pant kakai, full pant kakai, coat thupma hai. O odik khomotani tai paiphlai mari kwrwi, joto din porjonto Tiprasani kha kosom sukya sak, joto din porjonto Tiprasarok bini ha-o tongwi, bini bonchito wngmani abono overcome khlai sukya sak, odik khomota sanmani hahai. Tabukbo constitutional solution hwnkhe aro kunu particular jodi swijak hwnkhe sabo tamo tamo swijak, abo to salai phuru ba swilai phuru no sinai. Kintu tabuk alliance wngnani bagwi salai phano usi wngya kho hwnkhe to abo to kuchuk beremni kokthai. Hai phano khwnamani hwnkhe tini taisa bubagra thangphiu kha hinwi khwnakha Delhi o. O swkango bo je Hemanta Biswa Sarma bai khlaiwi thansa khlaiwi Delhi thanglaima rok hinwi khwnao. Aboni bisingwi bo Tipra Mothani Supremo chini bubagra tai chini aroni President Da Bijoy Rangkhol tai chini EM Education totha Tipraland State Party ni President Da Chitto, bono bo ang Guwahati thang hinwi khwnakha. Aboni ulo o chini Council Chairman, chini bokhorok Da Jagadish, bono bo ang thang hinwi khwnakha. Guwahati level o jephru thangwi kok salaio, chini Assam ni Chief Minister Hemanta Biswa Sarma baino besi kok salai khwna hai ang ma tongo, khwnamani bo. Tamni bagwi hinkhe North East ni hinkhe really dynamic decision nanai, kaham decision nanai hinkhe Hemanta Biswa Sarma. Bo Uttor Purbanchal protekta state bai BJP ni wngwi halok manjanani jagao bo belai borom rijak, bo belai daitto manjak hinwi chwng khwnao, 2018 ni simi no omtwi khwnao. Tabuk bo haino hinkhe bini bisingtwi salaiwi bahai khlai Delhi o Tipra Motha bai BJP alliance wngnai, karon oro Tipra Mothani Supremo hwnkhe to bo khoroksano, hwnkhe BJP ni hwnkhe to state bai kendro bai paithak mari kwrwi, aro sakao wngwi alliance wngkhai to wngkha, wngya phano jani jani bwsa phano Bharatiya Janata Party ni uansukmung hwnkhe 2023 o jesa khlai phano BJP sorkar gorenai. Agini hwle kwbang seat twino BJP sorkar taisa phaipinai hinwi omtwi khlai bwkha chonglaijak ang nugo. Tamni bagwi hinkhe 2021 o BJP prashason phaikamung ADC o. Hai phano IPFT ni songothon bai prashason durbol wng phano borok 22 ta sanmani jaga BJP jehetu alliance partner hwnwi 17 ta rimani jaga o. Tong. Belai no hambai. Poila agenda ono ADC no empowerment rinani kwrak. ADC kwrak mane ADC ni Village Development Committee kwbang kwrak. Village Development Committee kwrak mane no rang kwbang wngnai para rok kwrak. Aboni bagwi no BJP no poila phaiphuru ni simi ni chwng sakha, bishes khlai Jonojati Morcha, ang aphuru General Secretary tongo. Je borok develop wngo rang bai, rang tongkha hwnkhe borok abo gari o petrol da maha hai. Je borok rang tongkha hwnkhe bo onek somosya no somadhan khlai mano, joto somosya somadhan khlai mano. Aboni sao, "Money can solve maximum problem, but not all problem," hinwi. Chini rang kwrwi. Rang phainani bagwi no kunu din phano Finance Commission ni rang ADC o habya. Uttor Purbanchal ni 10 ta ADC o rang khoksa phano habya. Panchayati Raj ni rang. Tamni bagwi sajak tong hwnkhe, "Panchayati Raj is not applicable in ADC area," hinwi sajak. Abo Tripura ni TTADC ya. Uttor Purbanchal o 10 ta ADC o no chini Finance Commission ni rang habya. Taklai hwnkhe 2018 o 15 Finance Commission ni rang no Tripura ni Finance Minister Jishnu Debbarma thang sawi, Finance Minister Central ni sapung, jehetu nwng Finance Minister, bahai khlai distribute khlainai nwng khlai di, hinwi sawi 4:5 ni ratio riwi, 9 koti jodi rang tong hwnkhe, gaon panchayat o 4 koti, village committee o 9 koti ridi hinwi jephuru sao, borok gwnang Jishnu Debbarma ni proposal bai Uttor Purbanchal ni jotto state ni finance minister bo achugwi central ni finance minister approve khlaikha, yes, 4:5 abo 15 Finance Commission ba FFC ni rang rohordi hinwi 2019 ni simi abo thangwi tongo, ADC o bo thangwi tongo, Uttor Purbanchal ni jotto jagao. Tabuk jehetu elected body kwrwi ni bagwi thangya, abo bahai khlai thang, hwnkhe village secretary bai nini village chairman bongni account o direct rang habo. O direct rang habo je jaga legal body, elected body tongo, bongni aro simi habo, elected body kwrwi khai habya. Aboni bagwi tabuk kwchai tongo. Aro Niti Ayog taibo sai rikha, direct fund system to rohoro. Ekta NGO no se onek direct fund rok ri rohoro hwnkhe, ADC authority no tamo rohoya tongnai ba? Abo bo jaga bo khador tongjak kha, ang tabuk sanani muchungo. ADC ni supremo chini CM Purna Chandra Jamatia, tai chini bubagra, chini Tipra Mothani Supremo, Administrative Reform Committee ni Chairman, oro Finance Minister Jishnu Debbarma bini kaka bai salaiwi, bahai khlai fund nahalainani, internally mutual understanding khlaiwi Delhi ni chwng nahalainani. Keba khebo Uttor Purbanchal ni joto CM thangwi, joto aro o Delhi o thangwi Finance Minister bai chwngno rang rohordi hin sanani. I kokno taisa chini jotto hle bokhorok kuk chini President tribal ni joto somosya no tubui phaidi hinwi sai tongnai jwkma Droupadi Murmu no thangwi sawi i sujugo no i 5 bosoro somosto Uttor Purbanchal plus chini Tripura rajyo somosto Bharat borso ni bukung bara rokni somosya no somadhan khlainani abono chini talika kaham ni jorao. I jorao chwng romwi narwk yawi politics ni thela theli wnglaiwi seat ni lube, chair ni lube, MLA ni lube chwng oro jodi personal benefit nai wngya hwnkhe i abo chini talika hamya ni jagao haino hai thang sogainai bui chwngno thumnani lama kuar ta wngjak thung hwnwi dakti solve wngthung hwnwi ang koina muchungo. Tangjak, bo guri bang tongo. Ogur hinkhe. Bo 2018 se MLA wngkha simna. Bo resign rio, NC ni jolijago, NC ni wngkha rio. Ang tongkha khe, ang tabuk BJP ma phaima bo da Ogur ni bagwi se. Bidyut Debbarma tongkha khe Tipraland bo maya, IPFT bo bainai. Hinkha ba ang BJP phai phikha ta. Ulo ang BJP phai phai manle 17 din ni bisingo hwnkhe da Ogur wngkono tlangwi, koyekjon borokno tlangwi NC Debbarma president ni sokok kha hinwi suspend khlai rikha bwle. Ba. Ulo le NC bo joto bwrwi bodol, sikla bodol, jubok bodol, bini tangkrak bodol no thumwi, o soi sat jon no da Ogur songno nwng se ba hinwi ri riphikha bwle. Aphuru simi bad wngmani, beheklai Biswaketu 2000 nini 17 o, 16 o, jokhon ADC ni by election wngo chwng Mongol no elected khlainani bai thangphuru, aphuru ang IPFT ni election ni convener, aphuru bo ang thangwi jephuru khlai phuru Biswaketu ba CPM se bwle. Da Ogur aro MLA wngnani tongmani. Jehetu Mongol Debbarma nwng ADC bwchakha, ADC fail khlaikha, ang assembly ni bwcha siri hwnkhe bwchakha wng bwle. Bo Biswaketu bai bo walaio, Mongol bai bo walaio, NC bai bo walaio hwnkhe bo ticket maliya ta. Hwnkhe ba tabuk bo IPFT tong hwnkhe bo IPFT ni president wng tong khamung yong jehetu kwrwi kha. Hwnkhe president hwnkhe bo se samalinani bwle. Bo to chana bo nungna bo wanaya. Tabuk oro bo hai wng tong kha hwnkhe abo bui to hwnkhe sao je tokma twimani sal baro, ogurni party swlaimani bisi barya hinwi sabla. Hwnkhe bo bini bai bono uansuk tongo. Da ogur to kok bo kwrwng, borok bo kaham. Kintu bo jaga bo jani kaslaijak, ang to siya. Bo teibo kaham khlaiwi BJP khlaiya phano, Tipra Motha khlaiya phano, IPFT thangwi phano, registered recognized jottoni political party hwnkhe, kwrak kotor hwnkhe IPFT. Abono phano rom tongkha hwnkhe bo borom teibo mankha mohai ma tongta. Abo to bini bepar, gonotontro desh ba. Abo mayungni ojon mayung sao, koraini ojon korai sao, boni buji langjak sito. Hambai. Arirok bai batainani bagwi 23/2023 o BJP Jonojati Morcha ready tongo. Srai srai sabano. Chorilam hai jaga, Krishnapur hai jaga, Santir Bazar hai jaga, Gulagati hai jaga rogo. Ba Julaibari hai jaga rogo. Julaibari o 29,000 bukung bara Tiprasa voter, wansa voter. 13,000 hwnkhe wansa voter, 29,000 hwnkhe Tiprasa voter. O jaga rogo ST seat phano Tipra Motha pass wngya. Tabuk hwnkhe je jaga wansa kwbang ST seat, o jaga BJP 80%, 90% wansa vote mannai. Congress bai CPM kunu motei manya. Congress bai CPM o Tiprasa kwrwi kha. Hoi Tipra Motha o tongo, kaba ka hoi BJP tongo. Gai 80 hoite 90% Tipra, wansa voter. Gai 20, 30% no ST voter mankha hwnkhe, jotto ST seat o amtwi hai 14 ta seat tongo. O jaga BJP Tiprasa pass. Aro Tipra Motha fail. Amtwi hai intellectual rokni somikha. Aboni bisingo sorkar tongtwtwi phano chwng gila mankha hinwi borokni bwkha phirokha hwnkhe to teibo kaham kuk. Tipra Motha o tabuk jotto hinwi sikkito MDC, kintu jotto hinwi siddhanto chaya nama hwnkhe tabuk ADC ni itihas o lajimang singcha hwnkhe tabukni Bubagrani netritwe Tipra Motha, abo Bubagrano lajimang rima se. Abo Purna Chandra Jamatia ni netritwe je tabuk CM ni netritwe treasury bench, abo lajimang singcha khlai sukha Bubagrano. Bubagra abo balancing khlainani uchit, tan bagwi hwnkhe. Aro Ogur Debbarma, nini wngkosong Ranjit Debbarma, Harinath Debbarma jotono CM chai thangkha. CM ni berak tangnai hinwi dui tala tangmani kunu itihas o kwrwi kho ADC ni itihas o. Purna Chandra Jamatia jephuru o CM wngkha hwnkhe, bahai khe jotto EM, CM, Deputy CM ni kaisa kuisa bad thangkha na, borokni hwnkhe dui tala, ek tala building nok wngbai khe ba berak ni hinwi. Police narwkliya hinwi kiphilwi rohorbai kha hwnkhe, bo police no tonnani bagwi ba nwng ba berak tang ba? Hinkhe Radhacharan Debbarma dui tin bar CM wngkha, Ranjit Debbarma dui tin bar CM wngkha, Harinath Debbarma wngkha, Ogur Debbarma wngkha, borokhe butua. Borokhe nok nangya haida, tamo nok kisik misik bwle borokni. Hinkhe i jinis rokno somosto Tripura rajyoni borok rok sikkito MDC kwbang phano joto hinwi siddhanto le chaliya hinwi nahawi analysis khlainai rok khlai tongkha, bukhuk bai khe saya borok. I abono hwnkhe Bubagrani lajimang singsa bono khlaima hai ang nukjago ta. Aboni bagwino Bubagrano ang sanani muchungo, Bubagrani lajimang singsa hwnkhe chini bo lajimang singsa. Bini bodolo tongnairokni bisingoi bini lajimang tang sitong. Ang BJP party o bo sao swkango. Sadi, kisa balance narwgwi sadi. Bubagrano aswk chwng se BJP Tiprasa wngtwi sakha hwnkhe bui teibo sanai bwle. Kintu jeta logic Bubagra sawi bini bisingo kok huijagwi bono taisa ulo deranai hinkhe chwng tabuk BJP phano sai rikha khe bobo rectify wngnani tongo. Karon Bubagra phano abo raja phano bini bo kaisa le, koroma tongna, mayung se yabrwi mayung yabrwi ni bising yasa kaslai hwnkhe, bini bo yasa le kaslai na hwnkhe. O bubagrani chaya khe salaiwi chwng soi khlai bwskang aguk lai kha hwnkhe, ang khe hino chini dopha chwng sawana hai ma tong ta.